Wrth gerdded ar hyd y llwybr Gogledd Cymru, mae'r rhai chi alw ym Mhenmae Mawr. Mae'r llwybr yn mynd uwch i'r benno. A dyna ni yn Mhenmae Mawr, mae gen ni amgyddfa a newydd sbon. A dyna ni wedi cael arian o'r wrth y lotri i wella ar amgyddfa. Yn amgyddfa, dyna ni'n dangos hanes ucheldir ar Glanau Môr yma a mawr. A mae stori diddorol dros ben a werth i weld.